Ces Mem Nij thiab cov phooj ywg ntawd, nws ob tug phooj ywg thiab Mem Nij nkawd sib cav nkawd xwb, lawv sib cav lawv xwb ces Looj yeej tsis tau nrog Mem Nij tham sib cav dab tsi li. Ces sib cav sib cav ib pliag ces no Mem Nij cia hais rau Looj tias Looj yuav nyiam mus hnia hluas nkauj los kav liam Looj nws tsis khib no ces Looj tias koj hais dab tsi ko, kuv tsis tau hais dab tsi rau koj, koj muab lawv thiab nej tsuas yog nej hais nej xwb na, es kuv twb tsis tau yuav tias kuv yuav mus ua li koj na. No caj lawv sib tham tag ntawd no ces lawv haus tas peb las npias na yom, haus tas peb las npias thiab khoom noj ib si raug xya xees no, raug xya xees no ces Nij tseem, lawv haus lawv tseem tsis ce rau Mem Nij haus thiab no na yom, tsis ce rau Mem Nij haus thiab ces zoo li nws chim chim ces lawv tsis tshua xav kuas nws thiab no ces lawv no haus tas no ces Mem Nij tseem muab ib xees rau lawv, rau lawv them no ces Mem Nij tias Mem Nij twb tsis haus ces Mem Nij muab ib xees xwb no ces Looj tias Mem Nij tsis muab los kav liam, es lawv Looj mas muab Looj xwb no yom. Ces lam caj qhov ntawd ces nkawd txawm sib sib thawb qhov niag nyiaj tas no ces Looj txawm mus them nyiaj rau lawv ces Mem Nij cia li khaws xov tooj ces no Mem Nij cia li khiav los lawm no. Cia li tawm ua ntej ntawm lub rooj ntawd los lawm. Ces los ib pliag zoj ces them nyiaj tas ces Looj mam caij tsheb cav rov qab los caum laib ces Looj thiaj los kom nws nrog Looj caij los, nws tsis kam, tsis kam nrog Looj caij lawm ces nws mam hu cov phooj ywg tuaj tos nws xwb no. Looj tias ua dab tsi koj, es wb twb tuaj ua ke ne, ua cas koj ho hais li koj li cas los koj los kuv thauj koj wb mus no ces Mem Nij nkawd pheej muab sib txhom sib txhom rau saum tsheb ces lawv thiaj caij tsheb los lawm. Los ces lawv caj los no ces Mem Nij pheej yuav dhia tsheb no yom. Nws los maj mam no ces Mem Nij pheej yuav dhia tsheb no ces Looj txawm tias koj txhob dhia lawm, koj dhia ib pliag koj los npaj los ceg ntawd no kuv tsis paub khwv nyiaj na yom, kuv yuav khwv yug koj xwb es tsis koob lawm txhob dhia li ntawd, thiaj tsis los npaj los ceg, koj leej twg khwv nyiaj los muaj tes muaj taw zoo thiaj nyiaj tau no ces hais li ntawd rau Mem Nij ces Mem Nij yuav dhia, nws tseem ntshai tsam Mem Nij dhia ces nws tseem tso ceev no na yom. Tso ceev kom txhob zoo dhia no ntag los mas ces thiaj khiav los mus txog tid ces txog txoj kev loj loj tid ces thaum ntawd 11 moos ces sab no los yeej tsis tshua muaj neeg li yom, sab nkawd khiav mus txog tim nkawd txoj pas nab ngas tid mas ces nws tseem tso ceev heev no na, nws yeej tso ceev heev, yeej qaug npias lawm thiab ces yeej tso ceev tsawv thiab ces qhov uas nkawd mus nrau ntawd no ces vim yog nkawd xeev ib lub tsheb thiab no, muaj ib lub tsheb loj los ntawd thiab ces nkawd xeev kiag dhau plaws lub tsheb no ces ntsia ua cas mab lais lem ntawd xwb ne yom. Ces nws tib npej tam sim ces tsis tau no ces no cia li mus niag taw ntawd ces mus tib tshiav li ntawd ces lub tsheb nplas qaum dev ntia rau tom ntej ces tsis tau poob thiab. Ces nplas qaum dev ntia tod ces rov qab fiav kiag los ces rov qab los mus tseem lem tsis tau tag qhov kev lem ne. Ces tseem rov qab teb los tshiav dua qhov ntawd ces thiaj li tshiav Looj qhov no thiab qhov no tuag ua leeg dawb vog hauv no.